Hello gagayam, kumusta kayo manan? Sapay kumata nakaradkad, titunggal may saken na salon at tayo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kapadasan man ni Kabsat Mira, san napod na nagan, ti may patangatang ang drama itangam sakbay na. Hello mampay, kada Jonaline Salazar, dita Singapore, Gretchen Abun, Krisha Vinis, dita Palitod Parasiles, Mountain Province. Kasi man ti kunani Kabsat Mira. Dear manang biyanang, dito'y lugar mi panagtalon kan panagmulay tagdudumaan nateng ti pagbiyagan mi. Kat idi na umaak nga gamulo iti daga na panak nagtrabaho kas sales lady iti may sa syudad. Kat dita na amamok ti nagbali na jowak, idi na na nagbakasyon manipod abroad. Gaputa di abroad ti nagbalin anobyok, impalpalastog ko nga rod. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Sa pelanak, manipo dita, dito'y balayan ti pagnaadan ni Mamim Amira, wain. Ison ti Mamim ita. Ta saan natamutlangan nakayat ti pudno amamim. Apay ngay daddy, may salang ti mami ka, nilaang mami Linda. Anak, nabayagan asinina anak ti inam. Addan sa balya pamilya na. Iso nga awanan pakibiyangan takin ko na. Daddy, hanga balita nasing patak nga agbalin nga may kadwa nga mamim, sabil. Nasingsing patak nga dayo angam ni mamim nga Linda. Ipatag ka nga kaslagpay-pay so nga anak ko. Uy, nanak ko. Nasingpot ni Mamim Amira. Iso, ti kadkadwam dito balay no agsubliak manan ija broadwan. Di kan pumanaw, Daddy. Dito'y kalaangan balay. No jak umadayaw, awan pangalan tayo iti kanan tayo. Taawan trabaho dito, anak ko. Isa tari maanam ti agiskwela, wan. Agsingsingpot ka. Kandi mo suksukiran ni Mamim Amira, wan. Wan, Daddy. Mira, darling. Italagkon kan kati anak ko, wan. Di mo ko mabaybayan. Wan, hangka nga madanagan tabantayak nga perme ni Sabil. Itulod ko ije eskwelaan. Sa kontumanan sunduan no madismes. Ay, manak, darling. Ano sa mga rod nga ilutuan kan asikaswan ti anak ko, ah. Sana bali? Tapauitan ka ito iti kwartayo iti binulan. Gatangin nyo amin na kaya tiyo akanan. Kan rumar kayo no kasi nga awan klase ni Isabel. Tain kay agpasyar, ag-shopping kayo. Wan na, nadapag shopping. Pauitan kayo nga rod iti kwartayo iti binulan. Ay, thank you nga rod andung, darling. Pasensyahamon ti anak ko, no medyo adayo pala tirik na anakin ka. May kawa pala ngamin na dyan. Ngampatsyak, may ruam tumot lang. Aun, hangka nga madanagan andung. Aramay dakdamin nga bis ko. Tapno, maiasidag tirek na nakaniya. Sabil, nakarubwat kan. Mapantan tayo tulod ka na dyan eskulaan yo. Wan nana, ngam awan pa'y balon ko. Tawan mo't naluto a balunak. Ay na, hangka nga agbalunan. Adamat kwartam ay gatang mo iti ka na may jay school yo. Nairwamak ngamin nga agbalbalon. Taglutluto idi niyaya ka ring iti balbalunak iti school. Ay na, hanan nga uso data balon-balon tadta. Maangkan to jay schoolan yon. Iti school kantin yon niya. Ada nga rut kwartam. Hello, Andong, darling. Nairwar kong jay pawit mo nga kwarta. Thank you nga talaga, darling niya. Awanan yaman na, darling. Rumar kayo kan Isabel, ten kaya pasyar. Gatangin nyo, ti kaya tiyo agatangag. Wen darling. Inton aldaw ton, tana katurog pa lang mat ni Sabil. Alay aron, darling. Agpauitak tumanan, no agsuldo ah. Bye. Bye, darling. I love you. No kasta, agnanaod kan di tabalay daan daw, Mira. Ay, wen nalita. Inawid na konta, kasarnak to kano. Ha, apay, mabalin ay apakasaran na ka. Kat nagkasardamot itiim mo na nga asawa na. Nabayag matan nga nagsinada. Kuna ni darling ko nga andong, ipaanal nanto kano ti kasarda. Ay, kasta aya. Kat tay katulong dangay, pimanawan. Ay, pinapanawan ni andong ko ata, adamat nga minsan sadut na.
Isu nga siya kung natimang kadwa ija anak na, ta nagsublimanan ija abroadan. Bakit nga minun je babaunan da? Kasladinan ka ba ilan tiyag trabaho? Talaga kay tinga sadot Hanga pambarda ta kinabakat. Imbak-bakat na ate kinasadot na. Ay, wan gayam, bariaan yung man dato isang aribok na na. Tapagbayad ko no madamdam ay order ko iti online. Sumangpat nga mentad takat. Ay naawan pa'y mo't bariak balasang ko. Nasa papay nga men. Ay, kas ano nga ta dato yan? Sapay sagsasang aribo amin dato kwartak. Ni, katama sagwa 1,000. Nay, nagadumot ta kwarta mon, Mira. Basit kay di pa'y dato yan atay gat-gatang konti daduma. Ah. Ay, sige nga ro nakman, nagbiro ka ti pagpabarya. Anya dagitoy nagado a parcel ditoy nana? Order yo dagitoy? Ay, wan sabil. Tulungan nakman kit di nga manglukat ka dagitawan. Anya ngay dagitoy? Agduduma Dagitay yayamanin nga plato. Basaw. Kanda duma pa nga pang display. Ala, nakad-adu mo ti plato kan baso dito'y balay nana. Daanan dagijay. Sukatak amin nga plato, tamay mayat dagito in order ko. Pangyayamanin dagitoy. Iso nga nanginata na pentas. Anya? Kan ada pa urayak nga order ko. Sumangpat no madamdama siguro dagijay. Iso nga ditapay lang rumwar niya. Inton maminsanan nga agpasyerta. Ay, imbag ta nakita ka ito istorjana. Umaya ka ije balay no malam niya tag pamerinda akman. Apay, anyat okasyon, Mira. Awan, trip ko lang tag pamerinda. Kan uray si nanalita niya. Umaya kan tumat. Agkuyog kaya kon ni Jana. Gumata nga kay tinaimas nga merinda. Tag pamerinda akman kay di. Ituludan naktulangan dito iti merienda balasang ko. Tawan agbantay dito istor ko. Unmat ngaming, Mira. Alaom dito yun tay ipameriendam. Ta dito'y tayon istor ni nanalita nga agmerienda. Ay, haan may mayat mat ano ije balay ti pagmeriendaan niyo. Basta umaya kayon to niya. Hanga balita pagbiit lang mat. Mangrikap ka pa'y mat biit. Nana, tamabiit kayo lang mat nga agmerienda. Katalang arod Sige, umay kamintaw. Nagpipintas mo't dagito'y plato yun, Mira. Kan oray dagito'y kutsara yaw. Nagpipintas. Ay naidumduma mo't gayam dagiti gamit yun dito'y balay yaw. Wan, kabarbaron sa mo't amin na gamit yun dito'y balay yaw. Pati ti sofa, kabarbaron sa, taad na pa'y la cellophane na. Ay, wan inekat ko amin nga daan nga gamit mita sino katak iti barbaro. Nangipanan nyo nga ay, ipadawat yun akada kami. Embargin kon Anday may nanggulpe nga ng gatang. Aya, pasig matan apang yayamanin dagiti gamit dito'y balay nyo, Mira. Kat kakaiso na nga ada may gatang. Kan tumangad kayo kadi. Kita nyo ti silaw ti bubidami ni De, wow, itala ang mapansin ko Nagdakkel, naglawa. Nagpintas matan. Kaslamat tay silaw dagitay babak ng daytan. Uy, katbak nang mat nga talaga ti bumalay ito. Dakkel siguro ti seldo ni Andong ijay abroad anya. Ay, hanala nga kayat nga ibagbaga ngam nawad-wad Apay, makagata nga iti kakasta no basit ti sweldo na. Da kayon sa lang tinakasilaw iti kasta kapintas dito'y lugar tayo anya. Ay, ta big time dya sa waki dya abroad. Dakal ti sweldo na dya abroad. Sabali at talaga no di abroad ti asawa anya. Ay, nakaapapal ka, Mira. Gumatangak man iti biskwit kan juice, nana. Anya a biskwit, Sabel. Nay, apay ngagmay may saka. Apay, di nakaitulod ni Nanam Amira ije pag-adalan niyaw. Nakaturog pa'y ngamin, nana. Iso agumatangak iti pamigatak, tadyak pa'y nangan. Anya, apay ngay adi nakainlutuan ni Mira. Riniing mo kuma, Agungat-mat ngamin no riingak. Saan na balit ada kwartak?
Gumatang akton iti pangaldawa ki jay school. Nakita yun ni Mira na nalita. Ay saan pa'y? Apay aya. Ay na, pimuskul mo't jay kiday nan. Di mo't sigod nga awan kiday na, tagrabe ti kinaimpis na. Wun, kalbo jay kiday na. Apay, pimuskulen aya. Wala na, kan pinaatidog na jay nagababa kan naimpis ako rimatmat na. Aya, kan pinakuluran na jay buok na. Ay na, nagbaliwan tila nga na itasi ka. Pimintasan. Aya, ay kita man lang nga agpaiso ti maaramidan ti kwartaan niya. No adda kwartam, maaramid mo ti kayat mo. Kwarta di asawa na Saan namot a kwarta ti us-usaran na? Kwarta ni Andong Dayjay. Kwarta da adwa Tagasawa da ka nga road. Apay, akin motor iti nakaparada ita parangan nyo, tatabalot. Motor man ni Julaw nga anak ka, Mira. Apay anya dayjay, hulugan? Ginatang nakanumot iti kas balasang ka. Imbargin ka na o tayo katrabahuan na. Apay ngay, manulang matisweldo ni Julo iti pag-ububraan na. Apay pangalaan na kumanga iti pang-cash na iti motor. Kumaano abroad, tamamati akpay. Imposible matdatan. Inutang na dayjay. Baka linaslas-tugan na kayo. Imbaga na lang nga cash ngam tagagpay sukat utang. Kung nanamot nga may nabinayadan yan. Kanalay nga may nga gurnaw jay anak ka. Oray basta ti sweldo na, dalat tayo duldulin na no ko Pilitan na nga mente gumatang itihan namat nga road nga kaya. Imbes nga bagas tigatangan na kuma. Haan tadagita kit dimot motoran. Ne, adamadlaw ko itamatam dyan Pinasil po am sa matdata ko rimatmat mo. Imapalak ngamin kan kamera. Kan adda ngamin nangilibre kanyak. Inlibre nak ni ipag ko. Ay, haan mo mat nga bagbagay dyan Plat nga men datagong mo. Hanga maibagay tarupam. Trying hard kamat gayam. Orayan Tinapatag, mapadasak mat ti umatidog ti kurimatmat na. Oraya, tako na nila kay ko abagbagay ko kano. Ad-adda kano apimintas No kasta, nag-flightan ni ipag mo dyan Una na, nag-flight idi na minsan nga aldaw. Anya trabaho na ijay abroad ngay. Ipakat na ti kinaners na ijay anana. Aya, no kasta. Dakil nga rod ti sweldo na no nurse ijay abroad jay ipag mo. Diyak mo anana, wen siguro Hello, Andong. Nayunam tuman di ipawit mo ta dagatangak nga project ni Sabil. Ninayunak mo tanting paw ikaw. Kurang ka di pa na dyan, Mira? Kurang pa'y, Andong, darling. Kan pasukat ako majagit tayo, tani. Masursuro na kito ka aruba. Nagparamid kit din iti dakal nga gitna. Inartapan na matan jagit tayo. Anya? Iso nga na yun naman ti ipawit mo niya, tani. Awanan, bumakbak na nga dagito ka aruba ito'y. Masursuro na nga. Kaslada nga agpaspasikat. Kat ba'y ano at kayat ng aramiday? Agasam, jay ipag ni Jana, nag-abroadan, kat ni di makalan jay balayda. Jay matanak ni tatapid ring, gimatang itiluganda. Ay, masursuro na ka mangkit kita. Anyat pakasuro na maya. Gusto kat di ta pumintas mo tibiyag da. Ay, basta madmaditirek na kandong. Lumastog damat no bumaknang da. Pasikat da kit di Nana Mira, at dagatangak nga usaran mi jay eskulaan mi, nayunan nyo kumati kwartak. Ay, agruam ka nga. Basta agsaw ka, eskulaan ti pampambar mo. Amok nga pambar mo lang datatap no makadawat kay ti kwarta. Awanan ti maitid ko, tada nang igatak kay ti kwarta. Ala, kasanungatan,
Sapay deadline min inton bigat. Amok nga glas-las to ka, Sabel. Hanga siyak tilas-las to gam. Ta expert ako na iti kakasta nga bambanag. Hamo nga may alis na puspus ko. Agpapaaramid may titidakil agit di karupan tayo Marilita. Uwan, nakita ko. Talaga saan nga agpaatiw day ta, Amira. Mapanlakit di ka nagiti daduma akaaruba tayo. Sa bali, tinadlaw ka nga ugali na siya babae. Kasla maditinakam na, no makita na nga umasin so ti karuba na. Ti kayat na nga main, kat isudala ang timaya, ti panagbiag na. Ti kayat na, isula ang tinapintas, tapakasikuran na ultimo pa nagpapintas ti karuba na. Ay, mali at kasta agalan ti tao. Imbes na maragsakan ko ma, taro mang ay mat akas kadakwada ti kaduada. Saan ta nasakit mo tinakam na? Ultimo di panaggatang ti anak ko iti motor na. Kas nasakit ang tinakam na. Ay na, di na ngamin kayat ti maartapan day ta a babae. Di na itulok nga da nabakbak nang kan napinpintas ngam isaw. Iswa kita, kanayon ti panagpapintas na. Oray kumaan o pagbambanugan na ti busbus-busan na ngagpapintas. Saan may? Sa pagrigringatan mo't jay asawa na. Pun garud ngamawan mo't kit di ti bibiyang tayo dita. Masao tayo laeng. Takas jay mo't ngamin ti ugali na. Madlaw adi na kayat nga umasenso ti karuba na. Ti kayat na, isulaeng ti umasenso. Ti salud-saud, amo nga tanilakay na. Apagpapapintas na laang ti ipaw-pawik na akwarta. Diyak lang mo pare. Ne, apay nga inig ka ma'am ta cellphone ko, Sabel. Awagak ko man ni daddy, nana. Ay, apay anya tibagam kanya na. Kaili ko na makasarita. Inalamat nga min ti cellphone ko, apang kung kontakak kanukwana. Ay na, nadadalan da jay. Kan hantan nga gumatang iti baro tagastos lang data. Di mo pakibiyangan ta cellphone ko ita. Kan madama ti trabaho ni dadim tagta. Hanamat lang nga masumbatan ti awag mo. Mabisina ko, nana. Suruam nga men tagluto iti kanam Han mo nga iasa amin kanyak. Dakal kan, Sabil. Dapat amo mong tagluto iti kanam. Anya nga iti lutuag. Awan matkarga ti ref tayo. At da na bati nga sardinas ijay. Lukata mo tayo ti sidam. Da kayo ngay? Saan kayo amangan? Hanan, rumurak no madamdama. Mga anak to'y jarwaran. Nanalita, adan samat illegal nga arami din dyan anak ni Tata Balot. Ha? Pagkunaan mo, Mira. Una, tagim matang damot manan iti automatic nga washing machine da. Kanada pa'y TV nga kadwa na. Anya, kat agsusweldo mo't di anak ni Pare Balot. Aha? Apay, umanay dyan sweldo na nga igatang na iti kasjay. Kat nanginamat ti kakasjay. Adan samat illegal nga trabaho na. Hold up samat. Uno ba kada sideline na nga iskam? Ay, narigat ti agsasao iti kasta. Tawan pa managnak mo, Mira. Kan oray dya ipag ni dyan nga nag-abroad. Nabihit pa'y lang ija abroad. Nagipatakdaran nga dagos iti balay na. Dakkel ka no nga minti sweldo na kas nurse ijay abroad. Aha, imposible matdata. Baka kiti ada kabit na nga bak na nga afam. Anya, tila sasawam mo't, Mira. Managatap ka talaga. Kati sumat. Ay, awan na kita nga tatao. Handa nga lumaban iti patas. Puro illegal ta muda nga aramidan. Imbag di asawa ka ta nadalos ti trabaho na ijabrood. Ngam dagita da dumangay. Agaramid da iti illegal tapno lang bumaknang da. Awan babain dagita. Ulitak, Mira. Narigat ti agsasao iti kasta. Tawan pa managnak mo. Kano siyakla amaysa. Diyak patyang nga damading aramiden na. Sakit la tinakam mo dayta. Tadi mo kayak ti maartapan, Mira. Agyaman nakta pinabuludan dakiti cellphone na nalita. Naawagak mutlaangan ni daddy. Basta di mo lat ta sasawanan kin ni Nanam Amira nga inawagan ta ni Dadem. Ta sigurado nga agungot day jay basang. Nana,
Nabayag nga minan adi nakikikan iti kwartak. Ado pa yung tilangan ko tawan mo't pagpletik ang mapanag-eskwela. Ala, sana bale. Ta nakasarita munti amam balasang ko. Hello Andong, darling. Naglunak gayam ta, pa-extension ak mantibalay tayo. Hangkamat gaminan nga agpaw-paw it. Di mon garawon tabalay, Mira. Ngamin, sumangpot kami ni Timabiit. Ha? Wi, asino ti kadwa mga sumangpat? Kadwak ti ina ni Isabel. Anya, ni, apay nga kadwam? Umay nakadialaanan ni Isabel? Lading itak, Mira. Ngamjak ni namnama ti kaste mapasamak. Kinapuno na. Naurnos min ti amin ka na kami. 2 bulan ang tinapalabas. Anya? Andong, apay ngay naramid mo ti kastoy kanyak. Apay nga linukunak ngay. Lading itak. Ngam ado tinakaupayak kan kamera. Binaybay am ti anak ko. Dantani pa nagdrapan kapoy ti aramid mo. Unam ti panagpapintas mo. Ngam ti panagadal ti anak ko. Ha? Nagtalikakan ka. Tati amok. Mataripatom arimbag ti anak ko. Ngam saan mo't gayam? Andong, ikanak ko mamatitimay sa pangagundaway, ha? Han nga sinang adagos ti bagbagam. Kan kasanon nga jaylon ko. Sabay medyo dakal. Bayadam talon mo kat nga ron. Mas pilyag ti ina ti anak ko. Tanabayagan ang nagsina da iti lalaki asimurutan na idi. Sorry, Mira. Ngam saan na data ti pare ti tunggal may sa. Kahit papanam nga rod itan, Mira. Agawid ako na ijay lugar me, nana. Ay, mapanakmanan agmula iti kamote, ha? Ala, kaasi kamot nga rod, Mira. Ti amukot ag nanayo ng ti kinapintas ti biyag mo. Ngam kastamot ten tinapasama. Uray siya nga ron. Hangko nga ninam na mga kastuti mapasama. No ada ko makarapatak nga mangidarom kanya da. Idarom ko isuda nga duwa. Basta papanawan dalatan ti tao ije nga balay. Awan karbo nga mamangaramid iti kasta. Ta isudat illegal nga agasawa. Ken pundar da nga agasawa da iti balay. Isuda nga ro ti adda karbungan na ijay. Unay matante kasto nga nagtungtong palak. Kababain pa kitin. Impal palasto ko nga di abroad kasawak. Ngam sininanak matlang. Nagkasang ti kasto nga nagtungpalak. Nanalita. Kapadasan ni Kabsat Severina sa napudnonagan ti may patangatang ita dito'y manang biyanang drama dito'y YouTube channel Jenna Almoite Drama. Nga makablawa mampay da Gretchen Abon dita Hong Kong kan amin nga Abon family dita Concepcion Solano, Damara Sidoro, Lilibeth Contillo kan Lolita Maganay dita Hong Kong. Kastoy mantikuna ni Kabsat Severina. Dear manang biyanang, adaw litag ko pensyonado. Inlaklakay ti ulitag ko ti kinababairo na. Adda itsura ni angkel ko nga oray lumakayan. Kan syempre adda kwarta na isong adulat ta dagita gusto kan kwa na. Rugyak man nga rood ti agsalaysay. Ala, agnganga ka tasubuan ka, Elizabeth. Mahal. Sige, mahal. Ay, nagbayat na talaga ti panagnangangam. Uy, angkel! Ala ka! Adda chicks mo? Severina, apay nga da ka ditoy. Ala ka! Ipulong ka kanya ante, angkel. Ay, di ka gararamin, Severina. Apay nga da ka ditoy a lugar. Ay, umay kami kumaag-beach ka dagiti barkadak dito ang lugar, angkel. Umaya kumaag-take out iti kanon mingam nakita kayo. Ala kayo, angkel. Tagtagaray, Severina. At ito isang aribaw. Mangnayon mo iti igatang mo iti kananyaw. Ha? Ay, ala, thank you nga ron, angkel. Basta kaumum tangiwat mo, wife. Saan at ilanlaw-lawatan? No anya tinakitam, para ken kalaeng.
Nalawag. Wan, Uncle Isidro, nalawag. No kasta, taga ijay a lugar di chicks mo, Uncle. Saan? Ngam ijay la tinaglitan may. Tapno sigurado nga awan makakita ka na kamay. Ang jak ni namnama ti pan nakakitam ka na kamay kanakan. Ala, nabayag ka din na chicks mo day di, Uncle. Saan ba'y mo tunay? Makatawan laay. Kaubingan naman, kan kalaplapsatan na. Kasi siyempre Mang chiksak, bakit pa? Tayo mo't kalaslasbangan nan Angam kasanong nga numaman ante. Ay, sigurado nga ako nga day chay. Kan amangan no gamdan naman ang titumpak ijirang tay. Ay, gusto nga minti naramid na idi nagchicks kayo idi ka. Basta di mo ibagbaga. Si kamot lati makaamoy ti amin, Severina. Isa di mo ibagbagawan. Uray anyat mapaspasamak. Awan pangibagbagaam iti nakitam. Wala, Uncle. Isu nga iti sabali ang lugar ti papananmikan ni Elizabeth. Tapno sigurado nga awan makakita ka na kamay. Di, adun a lugar tinapasyeryo, Uncle. Ikuyog daktumang mga ram. Agtsapiro na. Ay kat mabalin lata kaanakan. Basta awan aramidam Awan, Uncle. Bakantiya ka kanayon. Di oray nal daw nga agtsapiro na ka mabalain. Apay, di ka nagtrab-trabaho Sana, Uncle. Nagapa kami di buskaw. Parigatan na kada taon. Baon na baon. Awang pay inanak. Uray ko manunayunan na tiswildok ng masamag. Makapasuron. Iso nagikata ko na. Alang araw, no maawat ko manuntay pensyon ka, agpasyar tayon to atalaw ka na Elizabeth. Itay ka pa'y lapal paliiwan ni Sidraw. Sumanagaysay ka di tasango ti Sarmeng. Apay, narigat sa gaysayan day tataltalo abok mau. Taltalo nga, Mike. Grabe ka, Mike. Medyo adopay matibuok ko, Agsugsugargar nga raw. Apay, adamanan pagpapagwapwam si kay Sidraw. Awan, si ka lang man ti pagpapagwapwak. Asino kumapay nga, Ay, nagkarika kanya, kadimon ulitan ti inaramid mau. Ay, tandaan am dagitim bagakken kay Sidraw. Mapanak manan ijarang tay no pasakitan nak. Ammomon ti mapasamak no mapanak ijay. Ay na, di ka kadiagat. Atap tawan babaik bakit? Masikuranak lang amin iti buok kaw. Kahit papanam nga rod manan. Inak irwar tay pensyon kaw ta adaman gatangag. Aguyog tan, rumwarak mo itay nakmatagirwar iti pensyon ko. Ha? Agam ada pa sa bali apapanak no mairwar ko ti pensyon kaw binay. Ag sinatanton ta mga no mabayaganak iti papanak. Ay kasumurotakkan ka Anya? Ala, inton bigat kaya mo na rumwarak. Si madutak mo nagdagang ti rumwar. Na, di naksamot kaya takakuyog Isidro. Saan? Si madutak laang tanay nagpudot mo sa pagtulat rumwaran inton bigat. Sige, inton bigata mga roda na rumwar. Anya? Darasem si Berina, tamangan no sinurot nak ni antay, mapanta. Sige, Uncle. Kano'y tayak pa lamang upure kada kayo. Agbalon kay ti pagsukatam, ta resort jay papanantayaw ka ni Elizabeth. Ay, sige, Uncle. Mabitlang nga rin natin ang mga alay tibadaw. Tay, papanan nyo nga agulitag, Manong Isidro. Ay, inkam lagpasyar ka ba guys? Na maburboring ka na ti anak mo. Iso nga ipasyar ko man. Na, imbagman. Day talagpas pasyar, ter aramidon yaw, Manong. Kani manang biningay, tiyo'y kuyog. Jakon inaways, di namat lakayan. Masadaw nga agbiyahe na jay. Liuna, no umay dito ni ipagmaw kat damaganak. Ibagam adinak nakitkita, wag. Ay, apay masapol nga ilumungam ngay ni manang binay. Basta, di kan agdamag ka ba, guys. Severina, darsam Unang ka, lumayan. Nala, mapantay nga rodan.
Adayo a lugar dito yan, Uncle. Wait, tapno sigurado nga awan makakita kada tayo dito nga am mo tayo. Isidro, mahal. Kahit kunti agdigo. Sige, mahal. Umunakan, taso maruno kami numadamdama. Isimpami pa nagiti balon tayo. Okay, mahal. Uncle, amo na ka di nga ada asawa yaw? Wano, imbagayo man ang abalo kayo. Amuna nga da asawa ka anakan. Ngam ayos ka numatlat akin ko ana. Labnak ka nulatta. Sigurado ati pensyon nyo ti kinayat na kada kayo niya, Uncle. Oray anya di na. Tinapatag. Naragsak kami adwa. Siguro. Kanayon nyo nga ikaniti kwarta na, Uncle. Ay, normal lang na ita. Tano biyaket nga raon. Tunggal agpensyonak. Ibingayak mo't adago sa niti kwartana. Kat, imbag ano sana madlaw ni auntie nga dapang pangtadan nyo iti kwarta yaw? Saan Ta kanya-kanya kami mo't iti kwarta. Adamot pensyon na. Jak mo't pakibibiyangan ti pensyon na. Isa di na mo't ngarot pakibiyangan ti pensyon ka. Aya? Nala, ingkay kadwaunan ni Elizabeth ngaglangoy ta siya kung tagisimpa dito, Uncle. Alaman ngarot ka anakan. Tanay, di na mo't aglangoy na jay. Amangan kit di no malmas. Mahal. Kasanun ngay no maduktalan di bakit mo ti may papan kanya. O mga no panawan na to. Saan? Apay ko mga aramidek ti kastakot ay ayatan ka. Siyempre, sikat ipilyag no pagpilyin naktaw. Promise mo, ha? Wait, basta ikaray madinak to isuksukat iti oreasinaw, ha? Promise ko dayta, Isidro, my love. I want. Nagpensyon kan? Ay, wait, manaw ti ka sa pulang. Nayunam ko maiti 2,000 ti allowance ko ngay itod mo. Tangin mi namot amin no nagagatangan. Awan problema iti dayta, hanay, my love. Amin akid daw mau, ipaay kaw. Ang yaman, nak. Talaga anak kasing-singpet ka kanya. Saan ka naimot? I love you, Isidro. Na, si Berina, nakailad ka man ay. Apay, awan ara pa ap mo itibiyag. Kastamlat ta akanayo na agidda, mangan, agbuyal ati aramidum dito'y balay. Awan maramid nanang. May mayat magtikastuyan na hanggang tin nakagbulbulakbulon nagbisbisyo dita. Ti kayat ko asawen, apay, awanen plano ngagsapol iti trabaho. Masadutak pa yung trabaho nanang. Sana balit ang damag kwartak. Pangalala iti kwarta. Ni Uncle Isidro Kanayon na nga ikan. Kano dumawat iti kwarta kan ko di nakmabali na pagkudkudan day jay. Kadayon ti irurwaryo ka ni uncle mo. Mapapanan nyo ka deya talaga. Agpaspasyal kami lang, nanang. Kanadanadlaw ko ka ni uncle mo. Kasla ti marakay. Nalaing mutang na mangurnos iti bagina. Kasigod mo takas jay na. Saan? Talaang manayin. Idi awan chicks na, kasla awan pakibiyangan na iti bagina. Awan daw. Adaman chicks na. Tili bagbagayo mag. Saan man natilat atapan nyo? Kabsat nyo pagatapan nyo iti maday. Nalaala, sapay kumangarap kadinan ulitan ti inararamid na iti kalabas. Nay, Severina, sumra ka Sana nang kalta. Agdardarasak. Pumanawak mo ilaang. Umayak lang kumadumawat iti kwartayaw. Ha? Kwarta? Mano kumaaya ka anakan? Amok nga na nagpensyon kayo ng kal. Iso nga ikandak man iti oray sa ngaribo laang. Anya? Nagdakkelan na ita dawatam. Anya na ita? Dawatam mo no otangam? Nyangkal mo. Dawata ka. Perigatan nyo ayat imang tadi ti kastagatad kanya. Kwa? Sapay adda pangigatangak iti kwartak. Adda ka din na antibineng angkal. Apay ni time.
Aday di silid na. Di nakamadlay ka ni ti kwarta na dyan. Taamumad ka da imot na. Sana kang agdawat iti kwarta kan kuan uncle. Dala ko maipulong ko. Ha? Ipulong mo nga. Adaman ipulong ko nga agbababae. Tangiwat mo. Tila lawlawatam. Di nakrabakan iti kasta si Berina. Ikandak nga rin iti kwarta Tapno sa anak nga agipulong kan anday. Nay, laglagi pa nyo Ado ti karga to'y cellphone ko aladawan nyo kan ni Elizabeth. Just ki kamad akanakan. Ala, mapit lang arutin nak mga sa kwarta. Kan manipod itanggal, tunggal agpensyon kayo. Ilasinan da kadagos iti kwarta ko na. Saan laan ni Elizabeth tikikan nyo? Ikandak mo ta. Tano saan? Delikado kayo kanantay. Anya. Ibinghay nakmat nga rin iti maliklik sab mo ko ni uncle mo sweetheart. Ha? Anya sweetheart nga bagbagam mo? Aklo na kami na tap nag-sweetheartan. Ang mga nuluklukon na klaang Rudy. Saan? Apay kumalukwak ti babae anak kainlabak iti kastaunay ngay. I love you, Severina. Amok to malaluklukon na klaang. Saan? Promise. No kayat mo, ikasar ka ninton bigat. Ala na, aklo na nakon. Uwan ko na mo, tadatan. Dagulit ka talaga. Alaman lang Uwanan? Oh, thank you, Severina. Ala, agdek tangaro din. Agam sika pala ti sagot wan. Bumawi ak inton sumarunaw. Apay, pangalalaam iti kwartam sika, Severina. Kanayon nga adda kwartam kaawam mo trabaho. Kat, apay dagiti lad da trabaho na ayat da kwarta na. No nalaing kang agdiskarte, uray jablis ka makakwarta ka na nang. Agtaktakaw kan sa mutan na nako. Saan mo ta? Ikikanak lang na ang kalisidro iti kwartak tunggal agpensyon. Apay kumangay kan na ka. Apay, adaya impadulin mo kan kwa na. Awan, adang amin igam ko asikrito nanang. Iso masapula sustentuan nakmut. Sekreto nga. Ay, di yung ibagbaga ka na anti bining dito Adang amin ubing kan napintas at chicks ni uncle. Anya, nakaamuam. Ay, di ka agararamid iti sarita sika, Severina. Agpaiso nga rin di pagpagak. Kan namin adon na nagtsapirunak kadakwada. Anya, Binilin na kajak kano ipagbagay ti orasino. Tapno sana maamuan nante. Ngam di yung siguro ibaga. Tapno jak ibulgar ti palimod da. Masapul nga itid na tanyaman akidawag kan kwa na. Nagalas ti kasta nga aramidam, Severina. Pananggundaway ti kasta. Amaw amade ti aramidon jay ulitug mau kanunungam. Pagkwartaam pay. Ay kat talaga kasta Ikan nanto pa iti kwarta ti saan nakapkapin Siyak tula katakaan na kanan ti saan. Ay isa na mabali na di nakikan ananang. Manong Isidro! Dumagas ka kadipay! Apahil yun na. Anday bagam? Agsarita taman biit manong. Ada ngamin na amuakan ni Severina. Pudno ka day, nga ada babae mo. Nagloko mat na siya babae. Apay, anya timbagbaga na kan kaya. Pat-pat-simot na siya. Awan ka day. Ulbod na diyang anak mo. Agar aramay iti istorya. Nakitak dagiti ladawan nyo iti babae manong. Ay, pangaasay, sardungamon ti kasta nga aramidang. Apay, di ka nadidigra, idi dandan ni timpuak ijerang tay ti asawam, idi nagbabae ka iday. Siyempre, nadidigraak. Iso nga ro na kasta unay panangilimod ka iti may papankan ni Elizabeth. Nanay, di mo ibagbaga ni ipag mo, aliw na. Tano agaramid iti saan anasaya at dahil basol mo. Ikan ka iti gundaway mo amangilintag iti kamalem manaw, ha? Ngam, no natangken latta ti ulam, mapilitan nak amangibagakan ni ipag iti kasta nga aramidang. Anya, ay isa na. Bayam, tano agpinsyonak. Ikang kantumat iti kwartam. Ay, diyak ka sa pulang ti suhol manaw. Lakay kan.
agbalbaliw ka kuman. Kan panunutom kuman ni ipag. Di mo nurayan na maamuan na ti aramida. Sakbay nga agbalbaliw ka. Ta, amagad no dakdakais ti mapasama. Kanayon ka amarabya na sumangsangpay si Birina. Apay, papapanam. Napana mo nakidate ananang, apay dakas. Apay, adda na yan nubyo. Kada na, bayan nyo, tayam amok to kada kayo. Apay, ngaya kurang to'y kwartak na inted mo, Isidro. Ay, pasensya kan, Elizabeth. Inikak ngamin jay ka anakak, ta blackmail anak ka. No, jak kanu ikan iti kwarta, ipulong na ta iti asawak. But nga nakalaang, mamati ka mo tadagos. Pamutbutang naladay jay, tapno makadawat iti kwartakin ka. Into maminsan, di mo nikan. Imposible maiturid na tagipulong day jay. Mabuting matlaan. Wan mat ka di ah. Di nakmat siguro isagmak jay ka anakak. Iso nga rungod ako nakapamutbutang nalaang day jay. Rupat kwarta mo't gayam day jay abapai. Apay nga mo tandak mo tinangkal. Agipulong ak no kasta. Talaga nga awan na bati a kwarta ka anakan. Maawatan na ko ba? Intadyo amin iti dayjay nga Elizabeth. Ay, naglaingan dayjay a babae. Tay iso tagnumnumar iti pensyon nyo. Ipulong kon tupay ka ni ante. Ay, tangiwat mo. Ang mga numanggag na ka ni ante. Ay, may mayat numangag na ante. Tap numamuan na tagpaisaw. Ayan na ante, kaya't ko makasarita. Dagiti awanan baen. Kunak tupay kat. Edi pay lang agparparik na kanyak nga damanan madingar aramidon ti ulitag mo si Birina. Nabayagan anubya na day dyan te. Ubing kan napintas. Napintas dito iladawan ng napimpintas manan iti personal. Dagiti awanan baen. Relax lang ante. Tay kariyo ah. Di kay mapmapan ijirang Taiwan. Pangaasiyo. Wan, di ka madanagan. Tadya akong ulitan na dyan nga naramid ko. Basta ti kayat ko mapasama kita kat matiliwak ko maidadwa. Amok tayo yung daan ti. Kuyugan kayong tao. Bye-bye, love. Agsina ta dito yan. Ta, agpasuko na kun itikabsat ko. Sige nga, Rod Lab. Ingat kawan. Aganad kamot, love. Awanan kayo iti baen. Piling, apay ganda ka dito. Si Kama babae. Piling. Piling, agawitan. Hindi ka agiskandalo dito. Pusta! Kas jay ti rumbang katakwada. Ti ko na siguro ni Uncle Jack maiturda gipulong kanante. Ay, saus. Kanaimbag no saan daan nagkinabel, idi natiliwan na ida. Nagkinabil da ah? Binidyok nga ron nanang. Anya? Ay, madanaganak. Abangan no anya ti aramidon ni Antim abinay ng anak ko. Amangan numapan manon ijay rangtay. Saan nanang? Nagkarimot adinan aramidan ti kasjay. Ipabalod na kumaki din ang kala tapno dagong gunana. Apay ngay pabalod nak bakit? Pag-awanan nak ka din ah. Promise, sana na maulit na dyan. Kari ka akari. Ngam awan matungtong pala makarim. Isola ding itag. Ikang kapaylay ti pagnakmam. Barang agnakam kan mapadasam ti mabalaw di sidraw. Bining bakit? Pakawanan nak ka din ah. Sorry. Tsakon ulitin na dyan. Pasensya sweetheart. Awan pala ti pagkaantay ti restaurant, awan kwarta. Wen, awan problema. Unay ka to'y sweetheart ko na yan. Sayang lang ata, nakabalod ang di pagdaw-dawatan iti kwartam. Basol na, tainimutan nakmat ngamin. Kan tapno sardangan nan ti pananggulgulib na iti asawa na.
Laklakayan lang arudan, ag chichiks pa lang. Jay kabit na atin ay babain, tanay pungot-pungot. Kastaya. Kas jati rumbang ka dagiti kabita kaskan kwa na. Igas iti kagimungan dagiti aklase ti babae. Ha! Day tagaya nga babae, ti pang ibusang may ti oras mauruday. Ha? Sino di tabakat, Rudy? Kwa? Asawa ka? Karanggan dyan ka, babae! Kinabalanak na intumba! Hoses kan langak lang, ti bagay! Yung tipig sakit upin pa'y! Ruguban ka man lang, ang tulungan, Rudy! Di mo tulungan da ito'y ang babae, Rudy! Lumaban ka, Severina. Kabalam data. Hello, gagayam. Kumusta kayo manan na imbag nga oras yu amin? Kabarbaro manan nakapadasan ti manggaganyo diti drama ama ng biyanang diti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kapadasan ni Cub sa Trayan sa napudnonagan ti may patanga-tanga drama ita. Ngamsakbay na hello mampay kada Roslyn Andrion dita Paktorya ti Kandilaan Manawag Pangasinan kan ni Tita Gina. Makablawa mat ni Dongo Eric from Jopay Cariaga Kudjamat kan ni Sinaida Valdris dita Toronto. Kastimanti ko na ni Kabsat Ryan. Dirma ng biyanang, siyak tay lalaki anas mitichabi a babae. Amin na nagbalin a nobyak kat nalulukmag da. Jak man namongam nalaka kamain lab itinalukmag a babae. Katap na nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysay. Marsya bakit? Agdalos ka dito balay. Ta isang put kanon ni Ryan jay nobya na dito balay. Kaano ka daw? Undaway da ka naon. Isung agdalos ka tapnon nadalos to'y balay asang putanda. Kahit nadalos mo to'y balay, naurnos mo ti kunak. Doblem ti agdalos ata nakababaeng. Punasam anay mbag tinatar. Nagitikawa. Kan ikatem dagiti nakasalapay Abram ijay ang tiridaw. Kababaeng. Sapay agrat-ratik mo't nagitayan. Ay na, apay masapaw. Apay anak ti presidente ti isang na anubya na. Di na man dagdagay nga dalaws. Nagdalusak nga ruday. Noan niya ti masangputan na nga itsura ti balay ay kaanusan na Nay, at na nagsardeng at tricycle iti batong bakad. Isudan sa dagitan. Allah, jak pa nakadigaws. Agbangbang luaklatan. Nanang, tatang, yam amok tinobyak ni Edwina. Edwina, isuda na iti dadakkel ka. Naimbag nga orasyon nana, tata. Ay, kastabat kan ka, balasang ka. Nardaw, naglumag-gayam tinubya to'y nagta. Anya ka matan. Agarasas ka nagpiksa. Pulay may nga mente nalulok magnana. Nalukmag ni tatang ko. Nalukmag mat ni nanang ko. Nalukmag dapong ko. Kan uray dagijay aante ka na angkal ko. Nalulukmag da amin. Kan uray dagijay kakabsat kan kakasinsin ko. Kastimat lang ti size da. Ayos lang, balasang ka. Oray na kamay. Adumot lati kakaanakan mi ang nalulukmag. Natangarot kinalukmag ni Edwina ti aset na tatang. Iso, tinakainlabakin ko ana. Kahit kasanon, agluto dito'y kayo amang rabi anak kao. Wala lang. Kanwan gayam. Dito yan balay nga agnaed ni Edwina. Anya, di kay pa mo nagkasar. Kanawang pa mo urnong mau apang asawam. Iso nga rod, dito yan ti pagyanan na. Taagurnungak pa iti pagkasarmay. Mala, mangantayang. Nakagaumot ta ni nanang yaw. Ala, Edwina, sumangutan. Wan Ryan, tani. Mabisinak nga permin. Tadtay pa lang nga gurguro dato'y tiyan ko. Adto ti plata o balasang ka. Agyamanak tata. Ngam dato'y dakkel nga plato ti kayat ko. Hanak nga sana iti basit nga plato. Ato, iti narabig ko asawsawan.
Igawan ka niti ka ng Edwina. Ay, haanan siya kon. Gawad at samot, aminin nga inapuyan na daw. Ay, shh! Tangiwat mo man. Bala, mangan ka lang balasang ka. Oh. Di ka babae. Uwan tata. Ryan, mahal. Di ato lang te masida. Ha? Isumat la telinuto ni nanang mahal. Ay, han nga balin, tanay mas dato'y masida. Kasti at agluto iti bukal ti balatong. Ado ti sagpaw na nga karne. Nananay, ibukbuk mo mo't amin rin tamasida di tadakla platong balasang ka. Balakit eh. Hindi ka pa'y agaw o iti masida bakit? Di ka sumana o di ta. Nagbasik jay na batay. Kunak na ipasidak ka nagiti aso kun pusa na jay. Mas tagawamaon. Darasang. Nadlaw ko tatay panangan nga sa balit kita ni nanang mo idi adot yakinan ko Ryan. Pasensyaan o adot kanak mahal. Hanak ngamin nga narwam iti basit nga makan. Amumat nga dakkel ti tangkay to itiyan ko. Di mo ikan iti sa bali akay papanantijar ni nanang itay mahal. Awan na jay. Kano maminsan, nayunan ko man ni nanang mo ti lutuan na nga sidaan. Haan lang nga may sa nga putahe. Nala, bayam, nasakto ti agluto mahal. Basta awan trabaho. Oh, nay mo tarawot na jay anobya ti anak tan lakay. Sikamag, no nakasango jay tao. Hindi ka mo't arasaas nga arasaas Nagpigsa ti arasaas mau. Di mo amaw ti agarasaas nagpigsa ti boses mau. Nagloomag tumo ti pinili jay anak mau. Ay mangiraarit iti makanday jay. Anyang around kat nalukmagmat nga ron ti type jay anak mau. Naisam ti tiyabe ni Ryan. O kitam nang iti dua nga ex na. Naglulukmag na. Unan niya. Maikatlaw anobya na ni Edwina. Kat agpapadada amin iti pambagay. Way, kan uray nalulukmag da. Ta nagpipintas gamay. Nagpipintas ti rupa da. Hanggang panagkunak ni Edwina ti kapintasan da amay. Ha? Deoray, pintas na amin na pintas no nagrawot may. Mangiraray, tikas jaya kabalay. Mabiit ang maibaws ti kwarta. Kit bay-bayam ka na ita agtrab-trabaho mat ni Ryan. Saan damat nga agdaw-dawat ken ka iti kwarta. Isuda ti makakaamo nga gat-gatang iti masapsapol diti balay. Anyad pa kasi kuram aya, si kamar siya. Nay, si kamot ti aglulutaw, Ryan. Apay, awan trabahom ita. Awan na lang. Ta napuspon mo tayo trabahon mi kumaakabiti iti kalsana. Intun bigat ka naman ay. Anya mo day ta trabahom. Saan adiritsaw? Ikay, anya nga dagita luluto anak ka. Sa bali tinaluto abangaws. Sa bali pa'y day ta prito a pork chop. Anya pa'y day ta lulutuan. Adobo a karnet baboy na nang. Anya day ta. Pangbigat. Sidaan tayo ita. Kurang ngamin ti may sa apotahe sidaan tayo. Anya? Agbirok ngamin ni Edwina iti sabali apotahe. Saan amap na kiti may sala apotahe na nang. Ay, anyan. Nagastos na unay mo dyan nobyam anak ka. Inggatang mauntay swildom iti napanalawas. Wala nang. Ingulpik iti masida. Ay, awan na anak ka. Kasano ang makaurnong ka no kasta? Nagastos launay mo tinubyam. Apay, anak tibak ng ayaday dyan nga Edwina. Tamasapol nga ado aputahe ti sidaon na. Saan da abak nang nanang? Padpada tayo matlang Ang naruam ngamin iti ado amakmakan. Tanaw mapan kami mangan iti karinderya kat 5 a klase ti masida ti order na. Anya! Ayunay mo tayo. Nalabos mo day ta akinaraway. Maawatan nyo kuma, tadakkel kat nga ro di pagkargaan ti kanan na.
agsaraaw ti tiyan na, no bitinti kanan na, nanang. Nagsweldo kan, Ryan. Uy, mahal. Oh, adto iti sweldo kiti upat nga aldaw. Saan mat nga min, diretso ti trabaho mi. Iso nga upat lang nga aldaw ti nasweldo. Ay, anya nga rod ngay. Talaga nga kasta ah. Ay, intang nga rod gumatang iti masida, mahal. Igulpi ta iti masida data. Ay, adda trabaho ita, mahal. Apay no, agpakuyog ka kanina nang. Tapno, adda kadwam nga agbitbit. Ay, haanan. Haan ko nga kaalaan da diya nga nanang mo. Ada yung mantirik na kanya na. Mamadlaw ngamin nga sipsiputan na ti panpanangan ko. No agpungga akitiin na po kan masida. Permiti pa nang kita na iti imak nga aggagaw. Ala, di mo panunuto ng dayta, mahal. Sige, si kalat nga rodan ti makitsinda. Diyay la ka ba alam nga imutan ti gatangang. Dati ti ilutoyo nga masida nanang niya. Ilutoyo amin dagita ah. Hanyo manan nga tip-tipidan ta agluto. Uray ta kwarta mi mat kanirayan tinaigatang ita. Ay, nagadun ngay. Iluto ka bindagitoy. Uwan nanang, 5 nga putahe ti lutoon niyo anya. Kanuman agluto kayo iti inapuyakat na nayunan niyo. Apay mano aya nga kaud ti bagas ti ilutlutoyo. Upat akaod. Ay, isumat lang gayam. Ang agkurkurang ti inapoy ta upat. Nakitak jay pagkakaudyo jay bagasan, nagbasit nga kaud. Dublian niyo ah. Pagbalinan niyo nga 8 nga kaud ti ilutoyo. Aniya? Ay, Ryan, anak ko. Bagbagaam tuman jay nobyam. Ibagam tasurwon na ti agtipaid. Nabuslong iti bagas ken masida. Kaslamo kanon ti talo na tao ti kanon na. Kasita, awan man bagas tayaon. Wan nga ron. Nadlaw ko nga ron na manipod nagdana kami kan ni Edwina. Nagbiit ang may bus ni kwartak. Hanggang jakmat mabalin na lapdan. Ta kaasimot nagsakit ti tiyan na. Nalaka ngamin nga agbisin ni Edwina. Apay no, sinaam laangan. Kasumapul ka itinakotong nga nobya. Ninanang mo. Saan mo takas ka rin nga ramidan dahi tangay bagbagayo ah? Ay ayatek ni Edwina nga ore na lukmag. Kan amoy mo apag-aayat ko tinalukmag nanang. Ay, nukas ta nga raw. Masapol la dubliam, ti panaggagat mo nga trabaho. Tanay, pang 2 tao ti lamuton jay asawam. Wala nang, di kayo madanagan. Tagbiro kakto iti sabali a pagtrabaho ak. Agtrabaho ak, ag-overtime ak, kan ag-sideline ak. Manganan, Edwina, umay kasumangon, senyorita. Nagbiit matan nga linutoyo jay masida. Nalutoyo amin matlaang. Saan? May sala aputahe ti linutok. Tanay, nabuslaw, nagluto ak iti ado aputahe. Anya, apay ngay. Isungarod nga ginatang ko amin dagi jay tapno mailuto nga amin. Surwam ti agtipid, Edwina. Tanay, marigatan jay anak kong agtrabaho. Saan tayo abaknang? Kumaan no aglap-lapusanan tayaw, tauray 20 aputahe ti sidaon tayaw. Ha? Nasaysaya at no agbalinak aprang kaken ka. Uray masakitan kan a. Basta maibagat ti rumbang ama aramid. Kasyam kumamot yay anak ko. Tanay, ag-overtime pa yan. Ag-sideline, amapan aglako-lako iti kom-komporme. Tapno adala paggatang iti masida. Isuasursurwam, taginaw. Saan alamot ti kukwam. Ay, Ala, manganay. Ne, Edwina, si kamot gayam. Sumrag ka ah. agyamanak Belinda. Ada ka di kadwam iti balayaw. Ada, nilakay ko. Madama ti pangan. Umay ka, mangan tayo. Ay, ala, kababain. Ngam sige ah. Anya nga katawisan nakmat nga mangan, di mga anak. Madi ka no ngamin nga papaayan ti grasya kat. Oh, adto'y ti plato kan kutsara, Edwina. Ay, thank you, Belinda. Di kag babayan Edwina, mangan ka lang. Thank you, Ajigo. May sala nga putahe to si Dayo. Ah? Ay,
Wan Edwina, day tamot la tinaluto. Ano sa mo na? Buwan di bale, te importante, ada. Hello na Natasha! Nagbanglo man datalot-lotoan niyo. Nasayop ko nga minigtarwar, iso nga imayakman. Anya nga datalot-lotoan niyo, nana. Ay, adobo a karnit baka, balasang kaw. Ay na, nagimasan ngay. Si kala ang tagsida ita. At dyan ni tata mapasipikaw. Kasangsangput na nagapoy ti trabaho. Ay, ay, medyo mabisin akon. Mayat sa ngaramanan data malot-loto nga si Dayo ay kawan na. Urayam labas sita na malutaw. Tamangan tayton no madamdama. Balasang kaw. Oh, ato'y paitin na po, Edwina. Mangan ka lang, di kagbabay. Thank you, Tata Pasipiko. Ninanata siya ngayon, napananan. At ay di salas na, agbuy-buya man na ti TV. Basit, tikan ka na, isa nagbita mang manganday jay. Mabisbisinak ngamin nga perme. Pasensya at tatain niya. Indanon ko ito'y balayo tibisin ko. Apay, di ka pa'y nanganaya malasang kao. Nanganak matkit di ng basit. May sa nga po tahi tiin luto dya katugangak. Patiin na po iti, pidan na nga iluto. Kaslag pating galang iji karabukob ko ti kankanak iji balay me. Apay, anyat paborito maaya asidaan malasang ko. Uray anya, basta adu. Hanak ngamin nga mapnak iti may sala nga po tahi. Adu nga po tahi ti kayat ko nga sidaan. Tapno mapnak dato buksit ko. Ay, kastaya. Bala umay ka lang mangan di ti balay, nukurang tikan ka na medyo balay yun, ya. Awan tata. Kating kayo welcome nga umay mangan iti balayo, tata. Raya, bagbaga amjay asawam tanay. Pindain nan samot amin nun akaaruba tayo apakipanganan. Di yung amin tipidan tilutuan nyo Tapno sana mapanagsapol iti pakipanganan na nanang. Masya na mangarod kin ka nagtrab-trabaho, anak ko. Para kin ka mulaang ter aramidik kay. Sana sakti panunutin nyo. Jay manugang nyo. Mala, jakon lapdan no mano aputahe ti kayat na sidain. Basta isaw ti aglotaw iti sidain na. Isurom ngagtrabaho jay nobya. Ultimo agluto di na pa'y maramay. Agruwaman ang maidasdasaran latan iti kanun na. Ibagam, taagluto iti kanun na. Hello! Naimbag nga oras mo, Jigo. Nangan kayon? Santay nga ro Edwina. Kunak ngagluto kiti kanak ng simbadutak Mike. Apay na bakat mo ngay. Napanay di Manila. Napanda sinukon tayo kapsat ng agapoy di abroad. Ay, kasta aya. Ay, kunaknohan kayo pa nga nangan. Umayak kumamanan makipangan. No kaya't mo, intamangan ni GLA. Naimbagay dyan taro ti pagpilya na putahe. Ha? Ay, sige. Ay, day, tate kayat ko kat. Ado nga putahe. Hanak nga mapnak, iti may sala nga putahe. Papa na, may duwi na. At nakamat dito'y ili. Wano, agmarket ka. Ay, agur urayak nga rod iti agilibre iti makan, Tata Pasipiko. Ay kat intamangan nay talagayam. Agbaiso, Tata? Sige man nga rod. Jay sa balimat ang nga putahe. Jay na isab sa bali ko mamat nga putahe. Sige, nay talagayam. Anda pa pananta a restaurant. Nay dumduma ti putahe na ijay. Edwina, bakit? Han ka man nga umanara ko, Brian. Makaumamat nga. Ano dyan ko nam? Naumakan? Anyat na ka umaam? Ay, awan, adaya yung bagak. Maturugtan ko nak. Agsarita taman pa nga ron. Pudno aya, adi ka karon namigat ka nangal daw diti balay itay.
Kan itay malam kunam anabsug ka. Nang nanganam. Makaumamat ti putahe iti balay. Iso nga iso ti putahe nga ilutluto ni nanang. Kat mabalin mo matiagluto iti kayat mo asidaan. Bakit? Ado, ti mabalin mo alut po ni Jeref. Masadutak nga ron nga agluto. Naim imas ti mangan, nuluto ti sabali ti kanan. Di kan mapan makipangpangan karag iti karobawan. Kababain. Ay na, uwan. Ang kakadi nga agdanag. Ta ijay ili ti pangpanganak. Sige, maturugtan ta na bamban nugak. Na Natasha, di yun na nakita no limabas dito'y balay yun ni Jigo nga asawa. Ay, jakbat na si putan, balasang ko. Apay, sana nagpakadraya? Saan nga raw? Tunggal pandangan, awan iji balay. Saan sumangpot, nabsog ka nun. Nay, pangpanganan na ngay. Ijay ka no mo ilay. Ay, masan sana nakasta tira aramidon na. Anya, ay, agpadadan akan nila kay ko. Manmano mo lamang andito'y balay, tamad adik sa namangan itirwar. No ka, ano alim makay, iso magti ka na yun na pampandangan na ni Jerwar. Uray ko manawi sanak, samad. Uwan nga rod, na. Uray nila kay ka, di na kainaway, suray na minsan la kuma. Nala, urayam latang aruda na subangpo di asawam, Belinda. Anya, napsog kamot langit, Wina? Ay, perme. Thank you, manan Jigo. In libre nak manan itipangan. Ay, sabali manan nga po tayo tinaramanak. Okay, kasanaw? Mapantamanan iti sigo na papapananta. No, kasto yung malpas tamangan. Katsi ka ah. Bahala ka, Jigo. Mangan ka lang, Edwina. Agbusog ka, daado aportahe na ita in-order ta. Uwan Pasipeko. Talagang agbusugak manan tadta. Saan ta pa'y nga gaw-awit lumalpas ta mga anwen? Mapanta pa iti sigurd nga ayuyang ka. Uwan, ariglado, Pasipeko. Amom, maayo akman amang ming-ming-ming di tarupam. Nagpintas ka talaga, Edwina. Thank you, manan ah. I like you. I like you too, Pasipeko. Ayan ni bakit mo, Ryan. Ha? Apay, Belinda. Anyat masapol mo ken kuana. Kan apay akas lang makaungungat ka. Aga-agaw ti asawam, Ryan. Agpakpakalong iti asawa. Ha? Ay, Kat, tapno mamati ka. Adoy dagiti ladawan da adwa. Oo, kitaom. ha? Apay akas ta tilangada dita. Ha? Nakitak dagiti aladawan iti cellphone ti asawak. Kanayon da nga update ijay ili. Anya? Awanan dyan, di ba rin? Idarom ko ida. Ha? Ha? No, Natasha? Awanan ba hindi asawam? Parwarang matag grinin nisot kami. Ha? Apay na. Anyat atraso ni Edwina ka na kayo. Lalaki raw di asawam. Saan lagaya man nila kay ko ti lalaki na? Pati ti asawa ni Belinda. Ha? Parwaram ka kayat ko makasarita. Masapol nga grinin nisot kamay. Pakawanan ako, Marayan. Apay, anaramid mo ti kasto kanya kay Edwina. Amam no kasano ti panagayat ko kin ka. Agsakripisyo ang nagtrabaho para kin ka. Tapno may pay ko lang nagiti ka sa pulam. Ngayon niya tinaramid mo. Ha? Sorry nga talaga, Ryan. Kung naknuputahi lang nga makanti sa pulam itirwar. Yung pati mo't gaya man ti. Sana nga maulit na dyan. Sorry, promise. Hanakon nga rumarit yung balay. Pala, ako kusam amin na nakawas mo. Napumanaw ka lang. Apay ngay. Hanak ka di ngay kaniti may sapay nga chance nga agbalbaliw. Lading itek, ngam saanan. Naupayakan kan. Lalakati mamakawan. Ngam naringat ngay subli ti sigo na panagtalag. Nasakit man.
Ngam na say-saya tawas-wasan tan ti amin ka na ta. Isa pumanokan. Hello everyone! At timanan tigayam yo Jen Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang. Kumusta iti tunggal maysa? Kapadasan man ni Kabsat Uno sa napudmanagan tintay drama. Dito'y drama ama ng biyanang, dito'y YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngamsakbay na makablaawa man pa ni Renz Latore, Maribel Lubrin, Imelda Pascua, kani Margie Albing. Kastimanti ko na ni Kabsat Uno. Dear manang biyanang, gaputa 30 titawan ko medyo nagdanagak amalakayan abaro. Iso ang nagaramak iti balasang kat apaman ngay naklunak, ti kayat ko ikasar ko adagusan iti kabitan apanawan. Aga nataklaunay ang mga sawa nga uray awan mat kwarta wan urnong kwapuspusa. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Agkasartan, Lorna. Apay, adan ay kwartam nga aramaten tanga agkasar uno. Awan pa'y, ngam umutangak Anya? Kayat kan nga ikasar. Kaamangan no maagaw da kapay kanyak. Da kayat ang mapasamak ti kasta, Lorna. Narigat samat ti pampanunutem uno. Narigat ti makautang. Nang runa no awan namnamaan ta pagbayad tanto. Mabayadan tanto matlaeng no malpas ti kasarta. Pangalaan ta kumaiti pagbayad tangay. Basta, di mon problema ang ta. Tanda na kasagana a pagbayad ta. Basta kayat kan nga ikasar iti kabiitan na panawag. Narigat ti mailumlum iti utang uno. Apay ti kunam nalaka ti pampanunutem nga aramidan. Wan uno, narigat ti makautang iti dakkel agatan. Agurnong ka kumapay sakan to mga asawa. Basta ikasar kon ni Lorna nanang tatang. Nagado ti agar-aram ken kuana. Ket amangan no maagaw da pay kanyak. Pangalaam nga rod iti busbusam amang ikasarkan kwa na ngay. Awan mat urnong mo. Mabirukan ti kwarta. Mabayadak tumutlaang numalpas ti kasar. Pangalaam nga rod iti pagbayad mo. Katay maurnong to aparwad Anya? Ay na, talaga di kag pampanunot unaw. Apay masigurado nga raw nga dan to maurnong aparwad. Ikaw una, nagado atat tao di ti lugar tayo. Tinutal ko naman ti maor-or aparwad tatang. No saglilimagasot da amin, ay dakkalagatad daytan. Hindi ka man si kauno. Di ka agbilang itipik adi pa'y napasaan. Tanarigat ti mang namnama kun mailawlawan. Basta ikasar kong tinubyak. Uray kumaano, umanugot jay inanang agdun na kami pala, bayat ti panagurnong ka. Ngam di namat kayat. Kasar kanupay nga umuna, sakbay nga agdun na kami. Katuan mat nga may mayat mo't lang, ano ang kasar kayo pa'y nga umuna. So nga agurnong ka, tapno may kasar mo, tinubiyam. Di kan tumat nagururnong iday. Nga rod no addamat gadam idiretso mga minadagos iti bisyom. Anya ngay ita. Kayat mon ti mga sawa, ngam awan mat usaram a kwarta. Ay kat agdiskitara ka. Uray sakto ti mang bayad. Basta dumanon tayon, tatulagan tayon ti kasarmi kanilok na. No diyo kayat, mga yabak iti sabali amang kuyong kanyak. Anya? Yeah. O nya, mayat kayo ano saan? Agsaw kayo. Ala, wunan. Makaammo ka nga rod nga agdiskitar iti busbusam nga agkasar. Di na kami pagproblemaen iti amam iti dayta. Ay na, pasensya kayo na balayan. Naranaan niyo mo ti panagsakit ko, iti dadanon niyo. Wan nga rod abalayan, di mi matam mo masakit ka. No ammo mi kuma, uray intantan mi kumapay laeng. Imbaga, kiti anak ko nga itantan tayo pay laang. Imbaga, anak ano iti anak yung maganat matlata ni Uno. Ay, wan nga raw. Mananagan nga min ka na. Amangan no maagaw ti sabali ni Lorna, abalayan. Agad, kasano. Tangay natulagan tipid sa tikasar, dagiti anak tayo. Makamu kayo na. Ipagpabalay yun, tanay. Di kay maasikaso. Pasensya kayon. Awan anyaman na abalayan. Magida ka laeng. Tada kamin ti makaammo nga agluto iti pagsasangwan tayaw.
Kamo dyan na, natulagan ti kasarta, Lorna. May kasar kamatlangan, kabukbukudan kan taon. Kasanungay, nakadiskitar kan iti kwartang aramatan ta. Saan pa rugi ako ninton bigat yag diskitar. Sursurak amin nakabagyan may, ta umutang ak. Ala, kabutbutang samot ti umutang iti dakkalagatan, uno. Anyan to nga iti pagbayad ta. Mailumlum ta adagos iti utang. Mabayadan tamatla adagos, numalpas ti kasar. Di ka madanagan. Uno, Okay, kasano? Agawid ta ka din, iji balay may. jakmat mapanawan ni nanang ko, tamasakit. Awan mga sikasukan ko na. Sige nga ron. Uray agbatikan diti balayaw. Sana balay, tasidagan ti kasarta. Napananjay anak mo, bakit? Napanmanan nagbirok iti pagutangan na Sursuron na kanu amin akakabagyan tayo. Tautangan na ida amin. Tapno makaurnong iti kwarta abusbusan na nga agkasar. Ay, una yan, nadya nga anak ta. Agganat launay ang mga sawa kat awan mo't urnong na. Dila agbain. Mampanumot utang iti pangikasar na. Wan nga rod anyalat sa wandag iti taon ngay. Agganat tumot. Imbis nga gurnong pa'y iti kwarta na. Saan nga agpampanunot dahi nga anak mo? Kat, adda na diskitaramon, uno. Adda na nang. Ay na, makamannog mo't yag diskitar iti kwarta. Imot mo't nagiti daduma kabagyan tayo. Naimbagpaikat dagitay saan tayo kabagyan ta pinautangan da. Ngam isuda, imot da. Jak to awisun ida, hinton kasarkaw. Anya? Inak to gumatangan hinton bigat iti baboy ang mapartay na nang. Ay kat makamuka Inton maminsanan abigat ti kasaryaw. Iso ang masapol ang makagatang kan iti masapsapol. Uy na nang. Inton bigatan ti kasar mo insan. Wan nga rot insan. Ibagam to kanyante, ta umay kayo tumulong agalip iti natang kanya. Ay kuwa na insan. Day talaga ayam. Nay, mabit lang insan. Tinubyak ti umawag. Hello, Lorna. Uno, adda kami ita dito ospital. Intaray mi ni nanang tamarigatan nga agangas. Anya? Kasano nga rod ngay? Sapay kasartan inton bigat. Mapuspon pa'y laang ti kasarta Tani makonfine ni nanang. Anya? Sapay nakagatang kami ni Timaparte. Diyo pa'y laparpar dyan Itantanta pa'y laang tani. Awan mga sikaso kininanang dito ospital. Ay, sige nga rod Mapuspon nga rod, Lorna. Kasimit nga rod niya balayan, ano kasta ba kahit delikadon samot nga min jay sakit na. Diyak mo alakay. Madlaw ngamin anakapsot, ididimanon tayo balayda. Kapilitan nga ipuspon tayo ti kasar. Tanay, kasjay ti kasasaan niya balayan. Aglaladot di anak mo, tasaan anatuloy ti kasar. Tanyat kayat na, agkasarlata nga oray adda iti ospital ti katugangan na. Agragragsak, ngam di katugangan na, marigrigatan iti sakit iti ospital. Diyak mo Madlaw ama di tinakam na, tanapuspon ti kasar. Nakamisuot, saan ama tagtagari. Bye-bye Noon di nakakasarita, di mo mat kasarita Maawatan na kumamat ti sitwasyon Inkapakanan na kita'y baboy unaw. Mabisindan, ang mga nukumutong da. Mangilawlaw ang tumot day diyang abalayan niyo. Day, apay manay. No natuloy ko matikasar, awan ko matipakpakanag ababoy ita. Ay, nagloko kan. Emergency nga raw. Masakit nga raw di katugangam. Di nalain tantan-mutan di pa nakakonfine na. Kanya klase ti panagpampanunot kadakin kaunaw. Ag nga ngabiton kan patay ni abalayan ngam itantan mo pa ilaang ti pan naka-ospital na. Nagloko kan. Gastos lang na ito. Kapilitan agumatangak iti kanon ti baboy tapno saan da kumutong. Ay kat aganos ka. Urayan tayo ang agimbag di katugangam. Satay to ituloy ti kasar. Kumusta Lorna?
Naimbaganan ni nanang mo. Makarwar ka din dito ospital. Saan pa'y uno? Amangan no makalawas na pa'y dito ospital. Ado pa'y ngamin tinaskan nga agasan da. Kan iwayat da a laboratory na. Anya? Ay, nagbayagan nga eh. Makauray ka kuma, uno. Maawatam ko mati sitwasyon ti inak. Nakakaasi nga rod. Takimot tong iti kasta unay. Agkakapsot. Wala nga ron. Sapay kumaata makarwaran adagaws. Tanay, awan ipakan kon kanagiti ginatang ko ang maparti inton kasarta. No amok la mapuspon ti kasarta. Diyak kumapay lagi matgatang iti mapartay. Kinsan, nayunak man pala ang tay inutang ko ken kaakwarta. Tanay, awan mo't ipakan kon kanagiti ginatang ko ababoy. Mano aya insan? Uray, 2,000 lang insan. Awan pa'y mo't ngamin trabaho kita. Sana bali. Tas si kanto ti una ak abayadan. Inton malpas ti kasarmi kan lorna. Ay, basta bayadan nakto insan, tanay. Anda na kay sangratan ti kwarta a binulod mo. Uy, insan. Di ka pandanagan. Si kanto ti kaunaan abayadak. Mabit lang nga rod. Inakalaan ti bulbuloda makwarta kasinsin. Kamodyanan na. Naimbagan kayo mo't langan, nanang. Wan nga rod. Ngamay na, medyo nakapsutak mo lata. Di yung amin pampanunutan ang nakapsot kayo, nanang. Okay, kasanaw. Kabaalan niyaw ti bagiyaw. Ituloy tayong ti kasarin ton bigat. Ha? Inton bigat adagosan, uno? Katuan tanay, ano lagi tayo mangururay iti kasarta. Nala, tuluyan tayon ti kasar. Uray, takabailakon ti bagi kanak ko. Nakapsot kayo pa'y matnanang. Kabailakon. Tapno malpasan ti kasaryo. Tatang, agreeing kayo. Addan dagi ti agpartay. Rugyan tayong ti agpartay, tanay. Itan ti kasarmi kan ni Lorna. Anya to oras na ya. Alas 3 iti parbango rin Nagsapan nga eh. Ang mga no mabanglas ti taraon no maluto at agaws. Saan tatang? May mayat no masapa ti panagpartay. Tanay, ibiyahe tayo pa iti sagana. Alangarod Ne, adawag ko. Hello? Sino na ito, oy? Hello, mabalin nga makasarita ni Sir Uno. Siyak na ito madam. Apay ka day? Ay, mangkita kayo langan iti sa bali nga mangkasar kanya yo sir tani. Naatake ni Father Idirabi At ada iso na ICU tadta. Anya? Apay nga eh. Sino nga yung timang kasar ka na kamay? Ay, pasensya nga talaga sir Hantay umat nga namnaman dato nga pasamak. Sige, bye. Kasano da ito yan nga eh. Apay anak ka. Day mang kasar ka na kami Naatake kanumutan. Anya? Mangkita tayo kanu iti sabali amang kasar ka na kami tatang. Ay, litay pa lang arot partyan lagi iti sagana Nagsapol tayo pa iti sabali amang kasar ka na kayaw, anak ka. Anya, adda na kontak yun amang kasar ka na talor na. Upat dagitay inawagan mi. Ngam saan da masango. Taadada ita iti seminar. Anya, bakit kasano nga rutin? Si Kangay, amangan no adam ammo. Awan nga ron. Naawagan mi amin nga am mo may. Ngam adamot lakasarenda. Ano ti kagiddan tang agkasar? Kat, di ipuspon tayo manan ti kasarta. Puspon la ka na ayo nahin. Kat, anya ngay nga rod. Aganos ta uno. Saan mo't ang naigagara tinapasamak iti mang kasar ka data. Anya mo ti kastuyan. Awan na ti pakataktaktakan ti kasarta mo. Uray itantantalaang iti sumagmamano nga aldaw. Tamang tulag tapay iti mang kasar ka data. Alangarod Awan mabalin. Makaisamakmot iti sitwasyon da insan uno itanggal. Namidwan na itantan ti kasarda. Wen nga rod Iso nga agsudsudot jay kasinsin mo. Nakamirog-rog.
Ti pa'y umisem apulusan. Kasano mga may nangkal? No kaano pa nga ganat ang mga asawa? Isumot ti pan nakataktak ti kasar na. Di tayo mo't namnamaan, ti kasya na pasamak. Saan ba tanay gagara? Wan matkit di angkal? Sa nabalay, ta sumagmamanumot lang nga aldaw ang may tantan ti kasar. Kat ada natulang dan amang kasar kadakwada angkal. Adan, sapay kumaat, tawanan ti pakataktakan ti kasarda kaanakaan. Oh no, adamot mapaspasungada na bagyo anak ko. Amangan no agbagyo inton kasaryaw. Ay, katuray Rain or shine, matuloy lat ti kasar na nang. Sapay napigsa ka no abagyo dayjay. Duapay mat abagyo. Agsaro no abagyo. Basta matuloy ti kasar, tanay. Namin na napuspon. Alangan nga ipuspon tayo manang. Kat no kasapulan akat ipuspon tayo. Ay, hoston na ita, puspon. Makauma. Basta matuloy ti kasar, nga uray agtudaw na nang. Saan siguro amag na dito iti bagyaw? Nagpigsa ti tudo uno. Patuloyin tayo ka diti kasarta. Katuan kakaisuna anasapa si mangpet ti mang kasar ka data. Ay sus, maitayaban ti tulda iti salunan uno. Di mo pa kadanagan na ita. Taado urag iti lalaki amang yaramay. Ay, naggrabe ti pita. Kan agayos ti danong uno. Itantan tayon sapay laang ti kasarta. Kaanon to pa'y amalpas ti kasar no may tantan manan? Kat, nagpigsa nga rod ti tudo. Agsukat ka kidin. Sapaan tayong irugit ti kasar. Mabitla amalpas ti kasar. Ay na, nagpigsa ti angin lakay. Kasano day tuyon ngay. Dagiti matlanin ang kaninong ti simbang pag. Agpilit jay anak mo. Isa patuloyin tayo lat ti kasar nga urag bagbagyaw. Agunget mat mo ibagam amapuspon ti kasar. Anyan, kaasi tayo nagpita. Kasano day tuyon ngay. Kan may sa naparte nagiti sagana. Isa kapilitan na tuluyin tayo ti kasar. Ta sayang ti sagana no mapuspaon. Insan, tangay nalpasan ti kasaryaw. Kuna masyak ti unang mabayadan. Bayadan mo natin utang mo, tausaran mi matan, kasinsin. Ay, kasano nga taday ito yan? Awan mo't di maray iti kasaramay. Nagitimala basit aninong kaninang. Taltalupay tayo nang tadi ti parwad insan. Anya, kasano nga roday tangay? No anya tulagan, akat iso masurot insan. Awan pa'y talaga insan. Ikanak iti pawayway, uray dwalawas. Ta agdis kitarak pa'y insan. Anya? Unong, nagado ti tao di ta paraangan. Sapsapulan da ka. Wen, mayro pa kita. Lagi tayo nakautangak na kita. Kat, kasanon ngay. Si kantumat ngamin, impilit mo atuluyan ti kasal. Kat amumit nga agbagbagyo. Anya ngay, awan lakit nga rudan ti dimaray iti kasarta. Wen nga ron. Dahil tatidyak na panunot, Lorna. Anya ngay ita uno, umayda ka singirunan. Adda nga rod pagbayad mo. Awan tawan mo't dimar ay iti kasaramay. Awan nang tadi ti parawan. Di kanto mga minagpampanunot uno. Ala, rumor ka, kasangwam dagiti nakautangam. Mabainak na na. Awan pagbayad ko. Katasino ti sumango kadakwada, da kami ay naglalaingamon ngay. Ing kasangwon ida, tagpakpakaasi ka nga ikanda ka iti pawayway mo nga agdiskitar iti pagbayad mo. Makipagpakasya ka na kayo. Awan na talaga ti kwarta kita, tanay. Awan mo tinangtad iti parwad iti kasarmay. Tal-talo dinangtad kat sagwa 150 pa ay. Awan na talaga. Pasensya kayon. Sapay ko mata maawatan dak. Uray ininuta kabayadan ka na kayo. Agtrabaho akpay tapno adda pangalaki ti pagbayad ko. Apay ang nakaimpake kalor na. Agsinatan uno. Anya, apay akas tati bagbagam. Anyat basol ko kin kabakit. Makapadis mayamit ngamin ti kastoy. Diyak kayat ti asawa nga ado ti utang na.
kasla nagdagsan itibiyag ti kasta. Unay ka na ya. Day talaang ti pangisinaam kanyak. Amumit aninamnamak ti parwad a pagbayad. Kan inak man makitrabaho iti kalsada. Tapno da pagbayad ko. Basta agawid akon, takababain ti masingsingir. Pati siya, mairamraman a masingsingir. Pasaray sungatin dakpayin dagiti nakautangam. Gaputa dida ka madanon dito'y balay. Siya kun ti pagsasawan da iti agkakasakit. Nala, bayam. Tay karigata ka bayada na iti utang ko. Di ka pumanaw Ay ayatin ka. Diyak kaya't nagsinata. No kasapulan nga aglonak. Tapno anda pagbayad ko. Aramidag.